Pasian gelsa bang pumkhat suakthak innkuan sung, Pasian gawmsate mi in khen kei hen. Ciampel lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam innkuan nuam den hen. Thumanna, cihtakna, itna pumkhat i zo. Dah hun nop hun thuak khawmin sih zong itna kiden hen. Lungdamin khut kilen nunnuam kumkhua sawt ta hen. Pasian itna in sung tuam den hen. Ka tanu ding uh, Mama na hi zong, na liang pawl ahi zong, amaute tungah kingaihna ding tawh in ah, ko sungah hong tan theihna ding in ah, kammal zat tawh kibang thei ven, ko bang in bel thaman a ci zong om bel, ahih kei leh a min bang tawh, a gen ciante lah a min sia in ah, nuam mawk in ah a ci phial zong om ven, ahi zong in ah tua i kimuthot lo in ah tu le la kikum thei lo, cih khat, i pate gen i sa, i thei tawh kizui in ah a kikum khawm ding man in ah, a thei biak in ah a masate pen in ah thu le late i kikum theihna ding, tuni in ah, i zulu i sagawte a kipan, a kip theihna ding, a kipanna khempeuh i tua i pat i kikup theihna ding in ah a masa pen pen in ah, ya. Numei ngetna ci in ah, kimaithakna ci in ah, tu hun pen bangmah hi lo in ah i sum i pai zat ziate zong kibang lo. Bang lui lai in ah bel amau sial tawh, ahih leh a sial tawh a zabo ahi zong in ah, bang ahi zong in ah kiciamtan pen ahi zong in ah, ei pawlkhatte in vok ahih leh a tuk cih bang in ah kigen hi in ah, ko khiam bang a sum pen haksa tai teh peuh ci in ah kibawl khawm hawm in ah, 10 pen 100 khawng peuh a kisak cih bang pen in ah zong a kingilna mun khat tawh om a, ahi zong in ah hih lai mun ah zong tuni in ah hih thaman tawh kisai in ah sum le pai i cih zong a kham lo. Lai a kizang mah, tuni zong kong innte in ah na kipsak, innte in ah na kipsak ahi mah, tua zong zong sum zong te khat pen a gen hakna khat ah a sum sia ding a zong zong nawn lo hiam, a thak mahmah zong ci tak a pa zong le kilawm sam dia le ci. Ka sum pen ka tho phet uh a thak mahmah zong zo nawn lo mai ung e. Hi na om bangbang mu bangbang a kizang mai na. Pek khat in le kham khua pai sung leng sai pen zong bang na ci lam zong thei nang khan nai cin na i kham lui ni na. Mang sak lo lo a, i dan a i le kiang na ki ka man. A suak in a, i na ka kham lui na. Tawm in a, belam ni ci om thei lo, tam in a kiam ni ci om thei lo ahi. Ni a phal lo ding hiam cih khawng ei pawl tawm khat suak in a, a kikum pen mawk pen khop lo ding a, tua suakna mawk a phi ei mawk in a, tet khawng le hong kilawm nawn lo ding ahi te, tua a nu te tuni in a kuan tan lo sia tek tek nai ni. Tek pa sak tek tek mai na. Koi lai a mun nawn ding hiam ka dan. Sawm lua maw, tam lua maw, sang lua maw, sang lo ding maw cih a phi i bat uh put in. Lotna khat piang mah bangin a tua ka kikupna uh. Tua ai thei bang bangin a ngen khiat kik ding cih tua a kikhua ding teh. Ahi zongin a kei tawh kisai tawm kong pulak, ka kipulak nopna. Tu mah mene zong a beh phung lai dihdih lo a, cin a, tepa Pu Thangpi a mawhsak kha zong i om kha ding hi. Tua ciangin ah, hih hangin ah kuaman kimawhsaknate ahi zongin ah, kitelkhiatnate ahi zongin ah, na na neih loh ding uh tua a masa in ah khat in ah pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh tangtawng pekin ah i tangthute ah en le hang, a tangthu bel gen kei ni in ah, a ciat lian khat ah, Pu Suktete le Tawng Dim pen thaulawng khat tawh a sikhawm ngam a, tua gal do a, tua bangin ah ma pang khawmte hi in ah, tua pek panin ah i ki-itnate kizom toto, kizom toto in ah, tuni ciang dong ci pah ni. Tuni ciang dong ahihnate banah, kei pen ka piankhiatna ka pu pen Thang Khua Kai hi in ah, kei pen Thang Khua Kai, Kai Go Thang hi in ah, ka pipi pen Sia Thang Za Kham mi hi in ah, kei zong Sukte, tu lian in ah ka sisan kisit hi leh Sukte sisan pa lai ding hi. Tua in ah Sukte teng khempeuh pen bangmah hi ta leh ken tu ci ka hi in ah, tua mah bangin ah zong kei pil zo lo, siam zo lo ka hih man bek hi a, Sukte gimnam peuhmah in ah, a sung lai, a sung lua, a sialpi sung puanzah man tuni ciang dong pen a kuamah ciat in ah, itsiamna le ngaihsiamna le panpih siamna pen, Pu Sukte hua in ah kei pen tuni ciang a nungta hi zaw ing. Tua kawmkal ah, i santak a thugen ding a kong din theihna tawh kisai pen, innte Pu Thangpi in ah, hih ka tupa pen pilna siamna dang a nei lai lo a, a kivakna dang a nei lai lo ahih ciangin ah, ci-in ah hong pantah nuam hi zaw hi. Siam lo ka hih khit teh, thei lo ka hih khit teh, hong pantah hi zaw in ah, hong pantahnate sungah hong koici kalsuanpih hiam cih ciangin ah, ciancian mawhkhak dingin ah, Pu Thangpi mah in ah, Pu Sumpite kiangah bangbang le na veng a, na gei a, Pu Thang Kai Go Thang nang hong zang in ci-in ah, ka pu pantahna hi teh, Pu Thangpi pantahna. Kei bel siam thei tuan lo ka hih man bekin Pu Thangpi in bel hong tasawn mahmah in ah hong lamsang nuam peuhmah. Tua khit ciangin ah, Pu No Zi Ling, Sakol lam ah mopi in ah, tua lai-ah hong pantah a nih veina, tua lai-ah mopi in ah mo leina ah, tua mah in ah ka hong zangsak hi. Tuni ciang teh thum veina hi in ah, a thum veina buang laivuan hi leng ong mahmah ding a kilawm hi napi in ah, i kum khawng in zong cin pian ahi mai tam. I gensa le gen loh nangawn thei nawn lo in, i gensa khawng gen phapha in ah, deda kigen bang a le cih ciang zah dongin ah, i lungsim pen, i kum in hong cin ta hi mah in cin, i ciatna kinei zo nawn lo mawk in ah, pattahnate sungah, Pu Thangpi deihsak mahmah in ah, ahi zong pattah zawh lo ding pa peuh kai kei nam ci-in ah, ka khuak pen cim lo ka cih nopna maw. Kin tuate sungah, pianna pute sung panin ah tua bangin ah tuni ciang dong innkuan khat zah dong dingin ah hong khankhiatpih uh hi a, tua bang mah in ah, nih vei thum veina, nih vei bang zang khin a thum veina ciangin ah, pute inn sung ahih manin ah kei zong pil lopi, siam lopi mah in ah, a gen ding a kithawi hong gen ngam hi mah ing. Tua hi in tun Pu Thangpi in ah ka gen khempeuh pen na na ciamteh ding a, amah pen a khuak cim lai peuhmah in ah, hia pa pen a thuneu bang hi lo. Ken cia ka gen khempeuh aman, thawlan li lan pian e. Na na ciamteh ding in ah, na na ciamteh, na ciamteh ding tua lai na thugen tua lian pen a kik ciang genna na neih leh tua ciau ci aman lam hong lak kik den kei hi. Tua hi in ah, pilna siamna nei lo pi mah lam hong tawisang lo, hong lapsang lohna pen, kikei pian mawk in ah tua pen a kuamah ciat in ah lamdang i kisak loh ding le pute in ah, pute bang kua sung mah sep ding bawl ding om le ka sep nang ka bawl nang mah hi ci ngam ing. Hawm ding gen diam le zong, hawmsak in a kicih nak le hawm ngam gen ngam hi tak ci mai nga. Pilna le siamna kidemna hi leh pu in zong keng zang het lo ding. Hong pantah i cih ciangin ah tua pen a khiatna no zong thei ciat pah nite cih tua a tawm pakin tua pai a thu gen hi. Tua khit ciangin ah movai i pu i pa, ngen nung nidang lai in ah i pu i pate in ah ka gen a, na ki-it mahmah hi in ah, na kisihpih ngam in ah thaulawng khat nangawn ta lo a si khawm hi ka cih mah bangin ah, Malgam panin ah Pu Sukte te pen Pu Kam a hong khan ciangin ah, kong ding kigamlatnate hangin ah, Valvum ah, Valvum panin ah ngen nung ah tua sung teng tuni in ah a kuan lamte hi ta leh, inntek lamte hi ta leh, unau khat, khua khat, tui khat, a khing a sa, a ne khawmsa unau, le le phung kibehte na hih manin ah, tuate sung tawng, tua tungtawn mahmah in ah zong genkhialh hawmkhialh ka neih leh zong hong maisak zo ding tuak hi ci-in ah, tua bangin ah pulak nuam ing. Tua hi in ah ngeina tawh kisai in ah tawm pulak le hang. Pu Kam a hong khan ciangin ah, Pu Kam a hong khan ciangin ah, Tedim gam i ci tam, Pu Kam Hau gam i ci tam. Pu Kam Hau in ah mihing pen kimawk nuntak thei lo ahih manin ah, si ta le, nuam ta le, mimza tangza la in ai ta le, tua ciangin ah galman saman manin ai ta le, i zi ai tong dingte khempeuh Pu Kam Hau in ah, Kam Hau upadi a kici tuate khempeuh vekpi in ah man hong kaikhopsak in ah, tua bangin ah na khempeuh eite in ah i behlap tawm ding zong om tuan kei lel, phak kha lo lel hi teh, Pu Kam Hau kuan. Tua ciangin ah, tua zong cingval lua i cihna om tuan lo in ah, ngeina hoih mahmah khat tawh eite sihsan in ah hong nusiat ahih manin ah, bangbang ei ta in ah tua tawh kisai in ah, i mi masa i Pu Kam Hau te in ah, Pu Kam Hau in ah, tua bangin ah i zuih ding, i zat ding hong golhsak ahih manin ah, tu mahmah in ah ken a man za nawn tuan keng teh, zahtakna pia masa ing. Tua hi in ah ngeina pen kibang lo hi. Pu Kam Hau in ah ngeina a hoih khempeuh a man kaikhawm, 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 kaikhawm khawm in ah tua teng khempeuh pen Kam Hau upadi cih ciang ngeina, ngeina i zat ding, si ta leng, nuam ta leng, mopi ta leng, mokha ta leng, mimza tangza ai ta le hang, tua ciang a kikawng hapak ai ta le hang, tua bang mah in ah a man vai khempeuh hong kan kholsa nang neisak in ah, tuate sung panin ah eite nungta hi a. Tua mah bangin ah, eite a dingin ah tuni ciang dong pen tat le het pen a kibat zawh lohna thu khat om hi. A behbeh in ah zong khua khat a khangkhiate nangawn zong beh khat le beh khat a kibang beh sung nangawn ah zong ngeina kibang lo thei hi. Tua ngeina kibang lote koi pan a piang a, bangci hiam cih ciangin ah i theih ding ah, Pu Kam Hau in ah a kan laitakin ah i zat ding ngeinate, upadite, a zon laitakin ah, a van laitakin ah, a ciapteh laitakin ah, ama mai-ah a nungtasa a mi na na om hi. I pu i pate na na om hi. Tuate in ah a ngeina pen Pu Kam Hau a na na pom kha lo in ah, Pu Kam Hau in lah a zizu tuan lo in ah, tua a paisuak suak in ah, tua beh khat kum khat te paisuak suakte hangin ah, tatzia beh khat nangawn khua khat sungah nangawn kibat lohna tua hun san takin. Tua in ah tuate sungah tu laitakin ah Tedim tangtung kei bangah Pu Kam Hau in ah i tatzia ding hong khunsaknate sungah, Dim tat om in ah, tua ciangin ah Teizang tat om in ah, tua ciangin ah pawlkhat in ah Zo tat a ci zong, tua ciangin ah pawlkhatte in ah Sizang tat a ci zong om in ah tat thum. Tua tat thumte sungah tu laitakin ah Tedim tangtungah Dim tat a kici tawh nuam leng la Dim tat tawh vai kihawm in ah a suasa. Dah leng la pasal tang in neih le zong Dim tat mah tawh tua bang mah in ah sa na na kihawm hi. Zu le sa na na kihawm in ah, tua tungtawn in ah eite tu in ah nupa suah nading thu ah a masa penpen in ah zuthawl ci in ah, zuthawl na na kipia in ah, lawm a kingai nungak khat le tangval khat pen. Tua zuthawl khit ciangin ah mopi ci leuleu. Mopi khit ciangin ah molei kici leuleu in ah, step thumna pha hi. Tua hi zong tu hun ciangin ah, tu hun ciang na khempeuh i din mun in ah hong cil lohnate hang ahi zongin, i khuahunte i ginat lohnate hang ahi zongin ah, i dang a i pu i pa i kalsuanpih ahi mopina thulupi khat. Tua i zawh khit ciangin ah, suan le khak ka neih uh ciangin ah, i monu na vak nawn kei ve ci-in ah, na vak uh a cih ciang bel ngaih pha kei in ah, nau hong pai ciangin ah, leiloh phamawh ding hi cih thu khat tua gawngsin tawh. Numei khat le pasal khat a kitenna ding a thulupi thum tawh. A masa bang om hiam cih ciangin ah, lawmdong tuthaw. A nihna ah kipi, a thumna ah man. Tua bangin ah, sen thumna ciangin ah a kizo pan hi. Tua hi zong tu hun ciangin ah na khempeuh a den khawng a ciam i mah khat lawmte in mopawi khawng gom khiat thei mawk in cih zah khat in ah na khempeuh computer khit i cih khat bang mah in ah na khempeuh zubel nih ding zubel khat bang in ah tua bangin ah, kigawm in ah pi tawh lei tawh kihuai in ah tua bangin ah kivaihawm in ah a tom theithei in ah na khempeuh kibawl hi. Tuate sungah dena ka cih mah bangin ah tua thulupi thum ah a masa in ah, nungak khat le tangval khat hong kingai in ah, tua kingaihna tungtawn in ah nu le pa in ah, theihpihna khat hong nei in ah, tua theihpihna neih ciangin ah zuthaw kipia ci. Zuthaw kipia in ah tua tawh tua nupa dingte a step a siksan masa nupa hi. Tua khit ciangin ah a nihna ah mopi ci-in ah, tua mopina ah, ina i santak a Kawl lamte in kualli hong luina pen uh mopina hi. Mopina hi in ah, kualli cih ciangin ah, tu laitakin ah a sum in gen pak le ah pek li. Kawl nai kua le golte li kinga lo hi lai ei guai. A man in a tawm peuhmah hi ei man ngei lo. Ahi a na i pu i pa ngeina pen kuaman khek khia lo hi ei. A khek masasa in masuan tun lo hi ei. Khek ding hi leh hih bual khat ciang hih pek khat pen tu laitakin ah hih pek khat pen bangzah man ding hiam cih ciangin ah tu laitak vokno pen a khenphat pen vokbual kici nai lo hi. Vokbual a kici ciangin bang cia hiam cih ciangin a pi tuk, nupi tuk thum, tuk thum nen mah 12. 12 hi in tuni in ah hih bual khat pen khek sawm i hih leh, khek sawm i hih leh hih pen teng sagih a tawm pen. Hi in ah sagih bul thum 20, sagih bul li 28. Tuni a mo nungpi nading pen teng 20, teng 8 tawh bai na hawm. Tua hi in ah i ngeina pen khek ni ciang i khek zawh loh zia hi. Tua niamkhiat ni ci hangin ah i niamkhiat zawh tuan lohna, tawisang ni ci hangin ah ei bawl kawm pen a kip zo ngei ding ahi lohna thu. Tua hi in ah i gual li pen khanlui lai in ah bang hangin ah gual li tawh vai na kihawm hiam cih ciangin ah i pu i pate, i pu i pate pen sum le pai tawh kisai pen na hamsa mahmah, na hamsa mahmah ahih manin ah tu khawngte sum i muh manin ah i simmawh bawl pian a, sum in zong i sim kei kha pian a, naupang khuathei nai lo khat pia leng zong sang lo lai ding, a yang 10,000 lai pia leng zong sang ding se ai ta. Tua zah ciang a hiang ah i pu i pate bang ci hiam cih ciangin ah khawi sa le lo khawh, thingpuak le khawi le vuk bek tawh na nungta uh ahih manin ah thaman i ci ahi zongin ah, numei kaihkhiatna i ci ahi zongin ah, ina i gensa, Kawlnamte gensa mah bangin ah, vokbual hi. Sum om lo hi ngiat le lei, sum om ngiat lo hi, hi dang lai in ah, i pu i pate khang lai in ah, tua na khawi sa bek uh tawh hi in ah gual li tawh mo na kipi hi. Gual li tawh mo na kipi ahih manin ah tuni in ah den cih mah bangin ah a Kawlnamte in ah teng 20 le teng 8 tawh nong piu ding hi, khangsak ni ci. Tua in ah tuni in ah i pu i pate ngeina kilen kipin ahi zong hihte pen a i vai a sau in ah, pek khat a 1000 peuh hi kha, pek khat lai pen, pek khat pen 1000 peuh in ah kikhangsak tawmtawm kong in ah. Tua khit ciangin ah, 500 peuh in ah, 100 peuh kikhangsak tawmtawm i bawl tawm hi. Hih a sum i man neih nai theih loh manin ah, a thu i thupit nai theih loh manin ah, tua bangin ah i khangsak tawmtawm mawkmawk a, tua na i bawl tawm hi ci-in ah, tua khat in ah ciamteh ni. Tua ahih manin ah i pu i pate ngeina tungtawnin ah Gualli tawh Mongen in ah nong pai mah bangin ka va kikupna uh ah, thu awhkai um het loin ah, a kuanlamte hong deih ko uh, i tanu, i a hang ci-in ah, pia ni ci-in ah, a ciang ah kikupna tungtawnin ah Gualli sang ka hih manin ah, tuni-in beh khat le beh khat hi kei leu cin, sukte beh pan tuate beh a tanna hi Gualli hang hi ci-in ah tua tun beh khat le beh khat na hih manun ah, a kilamdanna om lo ci ni. Beh dang hi leh, sukte beh panin ah tuate beh a tan mi pen hi Gualli hang hi ci-in ah tua in ah, a tong thei cin gen mai ni. Tu-in ah a kuanlamte tawh kisai mopina, mopina tungtawnin ah, mopina tungtawnin ah, denai gen, thuthawl pia sen khat ka lei siksan masa. A nihna ah mopi, tu-in ah a kuanlamte tuni-in ah, beh li la ka hih manin ah, la ka hih manun ah, na mo a ngaih ta uh teh. Ahi zongin ah tua ngahna ciang tawh thu kitawmsak nai loin ah, man le mual a neite hi a, man le mual a neite hi mah bangin ah, man le mual thu tawh, ken hong zom to suak kipah mai ning in ah, tua munah numei khat i ngah nadingin ah Gualli. Tua ciangin ah, den ciangah nong lui ding uh maw, na na ciamteh uh. Manpi dingin ah 400. Khanglui lai-in ah sum om lo ka cih mah bangin ah, 400 tua bang mah ah. 400, tua khit ciangin ah, mankang ci-in ah, sanggam sum a ci zong om, beh sum a ci zong om in ah, ei khanglui kammal in ah mankang ci khat pen, mankang ci pah ni. Tungzang le, Tungzang le Kosing ah, Kosing ah ka mopina ah, amau beh sum ci lian in ah, hih pen na thupi ngaihsut peuhmah in ah, hih beh sum pen a beh a phungte le, a unau a sanggam bulte cihte in zong thu na nei lo in ah, a beh sum uah, amau committee na kibawl in ah, tua lai-ah hong ka thah khat om in tua in ah gen hi. Tua le kei zong kamtam in ah, a bang dia hih banga na mang no, banga manga, banga zang ka cih leh, khol toto, khol toto in ah, a zawngdai pam numeite ahi zong, pasalte zong, mi cimawh, mi genthei, inn nei lo, zo lote, inn suak zo lote a dingin ah ka zang ci bilben a zatna uh thupi. Tua teh, hih mankang tawh kisai pen zatzia ah, zatzia ah, tu laitakin ah, tu laitakin ah, a ne ding pen pi ne pu ding hi, pi ne wan hi pa ding hi. Tuate tawh thu kizak theihna le omkhop theihna om lo ahih manin ah, manpi zong 400 in ah i sia hangin ah, manpi ngen lo ding hi hang ci kop sau hi. Tua khit ciang mankang pen tua bangmah in ah, pu upa tawh kihou theihna zong om khol lo. Tua ciangin ah manpi kila lo ahih leh cih khat zong la kinei thei kammal khat om thei in ah, hih mankang i cih pen a zenzen in ah, tu laitak lian bang din mai ve. Pu Thangpi bang tu laitakin ah, i thu i la tuamtuamte hangin ah a inn pen kut hong suak hi. Tua zongin ah, a bu u thang puten ko lam pen khawng khat a inn nei dingin ah, tua san takah a phaitam bawh zong a inn a nei tak tua pianna bu u thang pu inn pen a phaitam bawh hi. A tua lai bang amau len suak hi dingin ah, mi inn mi lo zang liang dingin a kilawm kei in ah ci-in ah, bu u thang pu in ah amah in ah Hih bangin a tavuan la in ah, tua tavuan a late a dingin ah ci mai ni. Gualguk mah na la kikhia hi. Gualguk mah na kilawn hi. Tua khit ciangin ah, manpi tawh i gen ciangin ah, gatang a kizom suak pen, ang zom suak suk suk. Tua zong a la ding, a la ding te hong lo ahih manin ah, kila lo, kila lo hi, ci mai ni. Tua ciangin ah, angkhen puanza, i puipa nei in ah, puanza zong hi lo in ah, puangu hi bekbek se hi, puanza in ah. Angkhen pen hong kila ding ci ni maw. Tua ciangin ah, thuman gual nih mah hi. Thuman zong kila ding a, gual nih kila ding a, kei bangin ah, tena a sum a, a neu sim na tena, lak tham sa lo bek in ah. A thu a thupi a sa ten, a pil ten ci mai ni. La hi. Kei bang ka tu neih ka kisak theih kina hi ci-in ah, pek khat a la, pek khat a pek kiang a zong, a zangte kiang a zong pek ni hi ci tuan lo. Hangsan takin a ken sa. Ka tu neih man hi. Ka te huate in a pasal nei in bang ta leh, sawm in zan nei hang kik ka te paki zong na ka ciang kei ngah na. Ka pek ka ti thupina pen, gual ka ti thupina pen, tua bang mai na. Ei i om ciangin a tua a khak ding, a kikhak khia thei ding ahi. Ei khat hong piang mawk ahih manin a, ei sisan ka hihna te hangin a, ei bang thupi lak hi, thupi lak hi na ngak sang ka ngak na hi. Tua ciangin a, min man, min man ci leuleu. Min man zong guai. A thupi peuhmah ahihna leh, khanglui lai-in zong thupi a sa mahmah in a, mokhakna ah gatang, gatang na na ngahsak uh hi. Min man i cih ciangin a, i ngeina neihna kilatna hi. Ngeina nei lote in a, Kawlte bangin a, lahsok lahsan sadi, nipi nipi khuak tua teng khempeuh pah tak lel hi. Mawngpiu mawngme mawngba peuh si. Eite ngeina nei ahih manin a min pen mi mawkmawk in ngah lo hi. Tanu, taupa pen na hih leh tua in ngah ding. Tuate pasal ahih leh tua in ngah ding a, numei leh tua in ngah ding a, a kik pasal ahih leh tua in ngah ding a, numei leh tua in ngah ding cih pen, tate pen. Ei gotsa le ei got tawm hi lo na, kukam a gotsak hi. Tua tungtawn in a min kiphuak in a, min i phuah ciangin a, a haute, Gualtung Thuamte, mi mai-a, mi zahtakte, min hong phuak ciangin a, min ngaih i cih. Gentehna na khanglui lai dan genteh le a, galman samante ahi zongin a, a kikawk a kapkapte na ahi zongin a, a kap mah khuak pai in a, sumtu sumpal a lam, a lamten zong, zamang tulmang man a la pai in a, a kap tawh kiphuak khat pen a pu in a, a khan in a, pumpi ngaltak bangzah ka pai tam maw, i sehsak thei a khiatna pai. Ni lai cih mah ban a mawngtu mawngba mawngmete, lahso lahsante, sabita cih khawngte, tene, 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 na cihte khawngte. Ngeina nei lote in a, eite ngeina nei in a, tua mah bangin a, hih min man a, a dah a kapte, a dahna kahna mah kah tak in a, tek kikhan uh hi. I minte pen i takpih nu ahi zong i takpih pa hi, teci hi, hi a ci, tek kikhan in a, tua tawh a min a kisam hi a. Tua hi in a, min man pen, min a tangza la ten zong, a min za tangza mah, a tun min mah, a za min mah tawh, tua bang man a, a puak in a, tua ten, a ngah dingte, a mun lianlian, a mun lianlian hi in a, mi a pualam kingah thei lo. Ngeina nei lo tak kingah thei bilbel hi. Kimel thei mahmah leng, ngeina nei lo tak kingah thei. Kimel na khiak in a kingah thei bilbel khat. Min man pen. ciangin ah zangdawh cih om leuleu mai. Zangdawh cih khat om leuleu. Zangdawh pen lawki ngeina tawh khang ciah ahih manin ah tulpi. Tulpi ta hi. Tulpi ta hi in ah zangdawh i cih ciangin ah tulpite na bang hangin ah hih mo kikhakna amau gual khat la dih tuak in ah amau va dingin ah kisehkhiatna gual khat la thei hiam cih thu khat. Tulai in ah i cih luat ciangin ah a zato kai hiam? Siavuan siamahte kia kilak hiam? Khanglui lai in ah lawki lai ahih manin ah beh khat in ah tulpi khat bek nei in ah tua tulpi kiangah kilak in ah aman hong samsak in, si hong samsak in, ai hong samsak in ah tua bangmah in ah damna kingah hi. Beh khat in khat ta bek i nei in ah i tama lo bek tham in ah i para gukte hi, i tulpi a pen. Ahi zongin ah tu hun in ah i zangdawh pen mipil pipi, doctor voi la pipite in ah biakna lam ah kai kha dih mawk in ah kei huam hi. I zangdawh tawh kisai kei a ding hi ci in ah, doctor voi la pipi kei bang ka thugenna sungah nin lai bang ka lungsim ah doctor hai si ken ci in ah kai. Lawki lai la phoih si pong suk hi in maw. Khristian vai peuhmah biakna vai tawh zong hi a kizawm thei lo. Tua mah bangin tu-in ah i pu i pa ngeina teng khiat ahih manin ah i pu i pa ngeina teng sungah i zangdawh pen gatang a ngahsa ahih manin ah nang le kei hi pen nang phiat tawm theih nading nang power nei lo. Tua ahih manin ah gatang in kibuang in ah ahi zongin ah a ne ding tulpi kizang nawn lo ahih manin ah tua pen kila lo ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah a zang laite bang hi leh i tulpipa hong tu ken kal kei ding in ah tu laitakin ah et ciangin ah i mo a paikhiat ciangin ah aman tu lai a mo thu i gen ciang a e, i zawh ciang a, pute thupha piakna ci-in ah thu i ngetsak dan in ah phuisam in ah bangkua ah zupi in amah tua tawh mi phung mi tang ama tulpi sung pan ama tul sung pan tul dang a tan na ding aman tua phuisam, a phuisamna sung en bang pen pa hiam bel thei khang in ah thupha pia ci ziau bel ni. Tua bangin ah a na kizang hi a, tua tu-in ah tulpi om lo ahih manin ah tulpi va pen a kipia hi. Tua ciangin ah mopi hi nak leh mualkhup cih khat om leuleu. Mualkhup cih ciangin ah tuni in ah ei bang kikupna om kei na ve. A mual sim leng guam khat, ahi kiau khat bek om ding in ah mual hi lo lai, kom khat hi lai. Tuni in ah kilak nading a lampi om lo hi. Ahi zong mualkhup a cih ciangin ah koicite mualkhup hiam i cih ciangin ah khanglui lai in ah ki-itnate, kingaihnate ci mai ding hiam khat. Na si lua, ki-itnate gol lua, khauh pai lua in ah i thei leh a tate uh, i tate khuadang a mo khak ding a, a paikhia dingte pen amau a si pah, a mang pah ding sa in ah mualkhup pen a sumtang in ah dangka 30 lo mualkhup pen a kigen uh hi. Ahi zongin a tungsiah in leng a thupitna kilat. A tungsiah luang man khawng, sialpi man, sial man khawng hi ta se leh, tua man kangte khawng hi ta se leh, a nasepnate a pauate lian thei peuhmah hi. Hi mah ta se leh, hih a kigualsukte lakah mualkhup pen a sumtang in a gen leh tam pen hi, gol pen hi, dangka 30 hi. Hih dangka 30 pen bang hangin a i zahtakna lian in kitamsak hiam, kitam golsak hiam cih ciangin ah, a tanu khat uh mual kal ding a, gunpi gal kal ding a, ciaupi gal kal ding a, ahi zongin a khua khat peuhpeuh pai dingin ah pasal nei ding hi leh, tua hun laite in ah Tualgal lai ahih manin ah a si pah a mang pah dingin amau pen a kingaihsun pah lian uh in ah, hihte puk a amau in a golh laitakin a sialpi khat in 32 hi ci. Sialpi khat in 30 a laitakin ah tua mah bangin ah sial khat, sialpi khat tawh a man lai in ah, sialpi khat man dangka 30 a kila hi ci-in ah, a kipia hi ci-in ah tua bangin ah gen ding hi hang. Tua khit teh mo i pi ni in ah, mo i pi ni in ah a guan lam ta ding bang tavuan om lai hiam cih ciangin ah, moliah om ding a, tua moliah tawh kisai pen a guan lam pen ah moliah le saseng khua pen amau i lungkimna le no kikup siam ding ah tavuan a lak ding om ding hi ci-in ah tua in ah gen ni. Tua sau lua hiam? Gen khua leng sau thei mawk hi. Tua hi na tun le ta gen mah bangin ah computer khit hi, gal lai sa lai hi, i hunte ci-in ah patau hi khua pian veve in ah i om dan nuamsa khin lo veve hiam. Tua tungtawn in ah tun mo kikhakna ciang tungtawn in ah te bang pan ka tang tua bang teng hi ding a, tun mo ken vai, vai ken tanu. Mo ken. I kikup khawm theihna dingin ah, hih thaman ahi in ah, tua hi pen nong sansak manin ah, a tawm a tam ci in ah, thu le la, a suak taktak in ah, a kikup khawm a vai om ka hiam ci in ah, nuam takin ah, ko zu pha long sa in ah, i kilenna te tawm takin ah, thak in ah, i sagawh sate, i zu sate, a mi pen zu sihna, sa sihna a ci in ah, hih tawh kilung in ah, thu le late a cin tak takin ah, kikum khawm thei ding in ah, hih thaman in sa in ah, hi ci in ah, sa in ah, hih tawh kizui in ah, tua pathan in ah, bang bang ahi zongin ah, thu le la i tel om tum pen lo tawh, kei zong kong din theihna hang pen zong, i kilel theih khat pen lo te hang, a mate, a kithei, ba ni, thu zong, i theih sunsun a ma, i theih khat lo zong, ei pian ma, i pute, i pusawnte thu pen, i sutsut hang, i dot tawmtawm peuh hi, ei om ma piang hun a i om khol a man zong om, a man lo zong om, i thei a i ciang a zong, a sut tangtang ding tua ciang in ko ciang a, ko, ya kong kamte sa mah bangin a tapa deuh na pen ka sal guk pen guk na pha in a, guk sung panin a, tua au pen, ka innpi pau pen, tua, a inn ding a, in a, tua nuai a, ka pa gin tua, tua te inn tua maw, in a, in a, ya, pa pau, ya, pa pau, ya pau te inn nuai a, bang khat sai zuak a, a te, i thei ding a, tua in a, a man sung panin, sia kham, thei ding a, sia kham, ya, sa la pa, Kei pa hi na, ko ka suak, ko ya sia, ko pa, ai, kong ki me sia pan pan ci pian leng zong. Thaman pa. Na, i gen sa mah bang na. I manpi i cih pen zabo i cih na. I le zabo i cih pen na. A man seh ding hi le zong tu lai pen a lo lo ding. Kei bang ka theih cih na. Ya, Pu Sian Sian Cin Pau te hiam hiam ma hau sa. Sen te i tong ko. Bak bak khat ni tu lai na. Kai meu a bol bel ka ni bang. Ka lo tu som tu ni te na tu lai na. Ko bang ka siang lau. Zabo khat i zuak na. 450 kipia hi. Ka cih tak ciang a tu hun in a bel siang ni le zabo i cih mawk tak ciang in a, a teng bangzah hi diam cih tak ni tong ni a mate tu sa hi. A siamsa bo khat zong tua teng sawm nai nai ci. Tua ciangin ah mihing i cih i manphatna, i manseh ding hi leng a kiseh zo lo ding hi mawk a, mihing manphatna. Pasian thu sungah zong mihing i manphatna a kiseh zo lo, mihingte nuntakna a cihna bang zong mihing manphatna pen kiseh zo het lo a, a bangbang ahi zongin ah, ya, innte ka mu lam mite na zong tawm luai nang sang kei nung ci hi lo a, ka tanu pen it lua ngai mahmah, ka it mahmah laitak uh, ka ngai mahmah laitak uh hong khakhe ding ka hih theihna bangbang ahi zongin ah, a manpha pen a sung ding a ci a, man bangbang ahi zongin ah, tawm ahi zongin ah, tam ahi zongin ah, hong la kei nung ci kammal ka zak mah ding a, bang hang hiam cih leh hong la kei nung kici tak ciangin ah, man pen kimui teitei leng zong mate, ahi lo, bangbang ahi zong lungdam mahmah hi. Ko khua lamah zong zu hong kikam na, ahi na pawlkhat in ah man kila lo hong thei a ciangah, zu a kam nang ciangah te pai na, nang man nei lo ci dan, na ci dan ci. Hi a, ei kiang zai bangbang ahi, i buan nai buan hangah, bangbang ahi, i deihsak buan hangah man la lo pen ko diak diak bangbang ahi zongin ah, ya, tu te na zong hong lei zo kei uh te cihna zong hi lo a, hong lei zo uh te cihna pen zong hi lo ahi zongin ah, mi hi ci pen a manseh pen kiseh zo lo zah dongin a om kawm hi a, bangbang ahi zong tuni vai tawh kiseh in ah, beh sung, phung sung ahi zong, na inn sung ah zong a kila om, a kila lo om zong, pawlkhatte in ah a u la kai ciang a nau zong la nung ci zong, a u la kei ni a nau zong la kei nung ci zong, kong sung khat ah zong thuci mah ta le tu bangbang ahi zong ah, ko kong kuan nau tawh kisai tuni in ah, nong piakkhiat uh hih lai mun ah, mama mahmah zong nakpi takin ah ka lungdam bek tham lo in ah, tuni in ah man peuhmah la lo in ah, ko ngaihna hangin ah kong pia kei ni ci nung ci in ah, nakpi takin ah man la lo in ah, masa in ah, a nihna, Thantlang, Nute pen bangbang ahi zongin ah, tu hun lai na bel, tua na tawh tawh hong bel hong ken hong kip ban la hong hong in a mate, sawm kisi hong hong in. Ahi zongin ah, kha nute hun lai na, buan haksa mahmah, zan thapai khawng in ah zong, nakpi takin ah, a nute mate, ko kiang lam khawng bang a mi kik khawng bai ciang ah, zan ciangin ah tate pen, nute in ah a thawhpih nop tak ciangin ah, mei ci, tua i lem sak mei ci than in ah, khuanal khawng ah, nak in ah, kum khat khawng a mu le mei la khawng nak in ah, tua khawng tawh a na zan hah ci kum mate, tua khawng ah, a zan hah ci kum zingsang a thawh ciang bang, a thawh ciang bang, a nak sun nang a vom za dong in mate. A suak mahmah zong sisan tampi khat ah thabei nei a na suak khiau hi a, bek tham lo in ah, a nawi ui bang na vak in ah, a tha zong a bei Tua khit tak ciangin ah, Mualkhup cih zong, tua, tua mah, hih bel kiciang tam zong, kei zo kei zo a zong, za za kei zo siam thei cih bang, kiciang tam zong. Ahi lo, ahi zong, tua teng vai, a tawm a tam cih bang, tua za za zong kei zo, ahi zong, tam lo, Tua bek tham lo in ah, tua te lam pan in ah, hi, ngeina tawh kizui in ah, khangnote i hih mah bangin ah, khangno lian, khangno sian, khangno i cih, khangno lai in ah, khangno tampi a kan ding tak ciang in ah, khangno lian, khangno sian, i cih, khangno lai in ah, khangno tak ciang in ah, khangno tawh kizui in ah, tuipi gal khat ah pai ding tak ciang in ah, a sa puak lai in ah, hong pen vak, hong pen thei ci, a gen ding khat kiza hi. Tua ahih manin ah zong, a la hong tak mah ci le, hih mun ah zong nakpi takin ah amau a kician haksa pi takin ah kizong, ko, amau kong a kikong in ah, bangbang ahi zong ah, zat ngei zong om in te ahi zong in ah, a tuamtuam, hak zong ko, ahi zong in ah, hong pai ahi, ko sa ahi zong in ah, ahi zong in ah, ahi thei ko, ko, a kikong in ah, ahi thei ko. Ina, bangbang ahi zong ina, ina zong, yes, yes. Dah hun nop hun thuak khawm in, sih dong itna kiten hen, lungdam in khut kilen, nunnuam kumkhua sawt ta hen, Pasian itna in sung tuam den hen. Tawh lauhuai nam lo ding tuamsak khawm ta in. Halleluiah. Topa, a kuamah peuh a dingin angtan huai ka nu le tapa tampi tak nong tawisak, nong tawisak ding le cidam ludam taka lungkhiual taka kalsuan khawm thei dingin Jesu Khrist min tawh thupha pia na khut siangtho sungah ngiat ing. Pasian itna in sung tuam den hen. Pasian huai.